Ку эрнере Чӑваш Енре ҫӗршыв пӗлтерӗшлӗ мероприятисем пулса иртеҫҫӗ. Республикӑна Раҫҫей Федерацийӗн ӗҫ тӑвакан влаҫра тӑрӑшакансем, тӗрлӗ служба ертӳҫисем хутшӑнаҫҫӗ. Кун пирки тунтикунсерен правительство членӗсемпе ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Правительство пуҫлӑхӗн ҫумӗ, экономика министрӗ Владимир Аврелькин Чӑваш Енре координаци канашӗн ӗҫӗ иртессине каларӗ. Мероприятие ҫӗршыври Роспотребнадзорӑн ертӳҫи Анна Попова тата тӑхӑр ют ҫӗршыв элчисем килсе ҫитмелле. Кунсӑр пуҫне Атӑлҫи федераци округне кӗрекен Роспотребнадзор, монополие хирӗҫ кӗрекен службӑсен ертӳҫисем тата ытти официаллӑ ҫынсем те пулӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗн 16-18-мӗшӗсенче Питӗр хулинче иртекен Пӗтӗм тӗнчери форума Чӑваш Республики те хутшӑнать. Республика Пуҫлӑхӗ форум ӗҫне кашни ҫулах Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин хутшӑннине палӑртрӗ. Ҫак мероприяти регионсене пӗр-пӗринпе ҫыхӑну тытма пулӑшать, пысӑк компанисемпе килӗшсе ӗҫлеме май парать, терӗ Михаил Игнатьев. Чӑваш Республикин культура министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Константин Яковлев республикӑра Раҫҫей кунне халалласа ирттернӗ мероприятисем пирки чарӑнса тӑчӗ. Нумай районсенче ӗҫпе юрӑ тата спорт уявӗ Акатуй иртнӗ. Унта пурӗ 450 пине яхӑн ҫын хутшӑннӑ. Мускавра тата Чӗмпӗрте иртнӗ уявсене халӑх йышлӑ пуҫтарӑннӑ. Пӗтӗмӗшле вара канмалли кунсенче республикӑра 300 ытла мероприяти иртнӗ. Чӑваш Енри шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Неяскин уяв кунӗсенче ҫынсем йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем пулманнине каларӗ. Анчах та ҫитменлӗхсем пур-мӗн. Сӑмахран, У Петровича кафере йӗркесӗрлӗх хуҫаланнине палӑртрӗ. Вырӑнти ертӳҫӗсене кирлӗ пек мерӑсем йышӑнма сӗнчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ятарлӑ службӑсене ыйтӑва ҫирӗп тӗрӗслеве илме каларӗ. Уявсем мӗнле шайра иртнинчен республика сӑн-сӑпачӗ йӗркеленет терӗ.